Nĩsyalilika mwendonĩ wa saa 3 sya wĩoo, masaa nĩ ma Africa yumĩlonĩ wa sua. Ũmũnthĩ twĩ wa thanthatũ, matukũ nĩ 22 mwei wa 8 mwaka wa 2026. Ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo, nye nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, ndiamba ũkũnengeleelya ala tũmanengie witũ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Mbaitũ mwĩ aseo. Watu wa Kenya hawana haja na wale wanatubagua ama wale wanatugawanya. President Ruto kũkũlya ateti kũlea ũteti wa mũaanĩko na numangano na vandũ vake mayĩtetea na wĩa ũla mekĩte. Ati ulete chama ijifiche ati ni ya upinzani, lakini ni yako. Tunasomea barua ikiwa bahasha. Wewe Kasongo, tunakujua. Rigathi Gachagua kwasya Ruto ta wĩna mũvango wa kũseũvya syama sya kĩũteti ayenda kũvalany'a kula sya ngwatanĩo ya ũlei. Ningependelea kutoa wito kwa vijana wetu. Tafadhali, vijana wa Mombasa na hata Kenya kwa jumla, musikubali kutumika vibaya katika maneno ya siasa. Atongoi ma kĩũteti kũkũlw'a mathingĩlĩĩle mũuo na kũtwaĩĩsya ũteti wa ũkwatany'a Akenya. Out of order. Nũndũ mũrandi ũno nũ cause hazard kũla kwĩ andũ ma public. Na 6 million ĩnaĩsyo ĩtetheesya andũ aa makwate kĩw'ũ. Na MCA wa Mũtongunĩ Benjamin Mulandi kũkũlya Minista Kĩmwele aĩkĩĩthye ilovi ila ivathĩawa mĩlatĩ ya maendeeo syatũmĩka ũndũ vaĩlĩte. Vilingi wa maũvoo. Twambĩlĩlya na ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, nũkwĩtĩkĩlana na Mũsumbĩ Ruto kana nũthũkũmĩte, no atongoi ma ũlei meũkenga ene nthĩ ndathũkũmĩte? Nũkwĩtĩkĩlana na Mũsumbĩ Ruto kana nũthũkũmĩte, no atongoi ma ũlei meũkenga ene nthĩ ndathũkũmĩte? Ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, tũma ũtũmani waku nambanĩ 23915, kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye nĩtwĩkosa ũsũngĩo waku. Atiambĩlĩlya, President William Ruto nĩwamenda ateti o vamwe na atongoi me kĩvathũkany'o ala mekwĩtya ivĩla sya ũtongoi kũvetanga siasa sya mũaanĩko, numangano na kĩvũthya kũla kwĩ atongoi ala angĩ. Aiweta ethĩwa nĩ kwĩkũnĩa maleve, monany'e wĩa woo wa maendeeo ũla mathũkũmĩte kũla kwĩ ene nthĩ vate kũaany'a Akenya kĩsiasa. O ĩngĩ, President Ruto nĩwamenda atongoi ma ngalĩko ya ũlei kwĩvathana na ũvũngũ kũkonya mĩlatĩ ĩla wĩkĩte kũla kwĩ ene nthĩ. Aiweta ĩsu ta nzĩa sya kũvũthĩĩsya ũthũkũmi na ũtongoi wake, na kwoou kĩla mũteti nĩwaĩlĩte kwĩthĩwa na agenda syake sya ũtavya ene nthĩ. Ruto aneenie kavindanĩ kala watongoesye ĩsese ũvingũa ũseũvya wa lelũ wa kuma Makaveti kũthi Ĩyũnĩ na kũthũima waki wa soko wa Kĩmutua kauntinĩ ya Masaku. Karo Mũnyoki na maũvoo. Makaveti hoye! President William Ruto nĩwavũthĩĩsye amwe ma ateti ala matwaĩĩsye siasa sya mũaanĩko na ngumangano. Aiweta ĩvinda ya ũsakũani ene nthĩ makasakũa atongoi kwĩanana na wĩa woo ũla matethetye, ĩndĩ ti siasa nthũku sya kũmaany'a kĩ-mbaĩ. Ile mnaenda kuchagua rais, ama MCA, ama mbunge, ama gavana, mnamchagua kwa sura ama kwa kazi? Kwa sura ama kwa kazi? Si mnachagua mtu mwenye ako na anajua kufanya kazi? Ajenge barabara, ajenge soko, asomeshe watoto, ahakikishe bili yenu ya hospitali inalipwa. Ama namna gani? Ama mnachagua mtu kwa sababu ya sura yake? Ama mnachagua kwa sababu ya kabila yake? Ama mnachagua kwa sababu ya fitina? Si mtu anachaguliwa kwa ile kazi amefanya? Ndio mimi nataka niwaambie wale wanashindana na mimi, nyinyi kujeni na kazi yenu bwana. Kujeni na mpango yenu. Tafuteni sera. Tafuteni mpango. Tafuteni agenda. Wacha ukabila. Wacha chuki. Wacha fitina. O ĩngĩ, President Ruto nĩwamakũlya amwe ma ateti ngalĩkonĩ ya ũlei ala matonya kwĩthĩwa matũmĩtwe nĩ kana kũmwanangĩa ĩsyĩtwa kwĩsĩla mĩkutanonĩ ya kĩũteti, mamanthe agenda syĩ kĩtumi sya kũmatavya ene nthĩ ĩvinda yĩla maendee na kwĩkũnĩa maleve. Hata kama mumekodeshwa, hata kama mumelipwa, hata kama mumepangwa, hata kama mumekubali kuwa vibaraka, at least msijiaibishe. Tafuteni, hata kama mumetumwa ati enda pinga SHA, enda pinga barabara, enda pinga housing. Hata kama umetumwa kuja kupinga, tumia akili bwana, usijiaibishe. President William Ruto aneena kavindanĩ kala ũkũvingũa kwambĩĩsw'a kwa ũseũvya wa lelũ wa kuma Makaveti kũthi Yĩyũnĩ na waki wa soko wa Kĩmutwa, vala waumbũla kana silikalĩ yake nĩvathĩte kĩmanza kya silingi bilioni 2 kũseũvya malelũ angĩ mũonza vaa kauntinĩ ya Masakũ ta nzĩa ĩmwe ya kũendeea kũete maendeeo ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Tuko na barabara saba mpya Machakos County. Tumeweka pesa bilioni 2 kwa bajeti yetu kujenga barabara kilomita 200 mpya hapa Machakos County. Tupange barabara, tujenge. Tujenge masoko. Tujenge mahousing. Tujenge pamoja na hostel. Na kila kitu tupange. Tuunganishe stima. Tuweke maji. Wangapi wanasema tuendelee namna hiyo? Tuendelee, tuendelee, tuendelee. Mbee wa atanatwaĩsya ndambũka yake ngalĩko sya Kĩmutwa, President William Ruto nĩevikĩte kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Scott vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, ũmbanonĩ wa aka ma kanisa wa ABC. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki. Ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ na yu ndongoi ya DCP Rigathi Gachagua nĩwasya kana President William Ruto ena mũvango wa ũseũvya syama sya kĩũteti nĩ kana kũvalaany'a kula sya ũlei. Aineena kũũye Embu, Gachagua nĩwathana kana asakũwa ta mũsumbĩ akaĩkĩĩthya nĩvethĩwa na kĩsomo kĩte ndĩvi sukulunĩ sya mũsingi na sekondalĩ. Ĩngĩ ayumanĩa kũtũmwa kwa mbũlĩli mbũmbanĩonĩ sya kĩũteti kũvalaany'a mũuo wa mwene nthĩ. Charles Kĩtavi nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Ruto wewe, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi. Mũtongoi wa kĩama kya DCP Rigathi Gachagua easya Mũsumbĩ Doctor William Ruto ena mũvango wa kũseũvya syama na kũitũma nthĩnĩ wa ũlei nĩ kana kũaany'a kula sya ũlei kũmũnenga mwanya wa kũsinda kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ tũendete. Ati ulete chama ijifiche ati ni ya upinzani, lakini ni yako. Tunasomea barua ikiwa bahasha. Wewe Kasongo, tunakujua. Hizo vyama unalete na unaambia wenye umewatuma kuwapatia pesa ati wajifanye wanapinga wewe, na ni uongo. Unajua 1992, Rais Moi alitugawa, akagawa mlima. Mwai Kibaki akasimama na DP, akaungwa mkono na watu ya Laikipia, watu ya Nyeri, watu ya Embu, watu ya Tharaka Nithi na Meru, akapata kura milioni 1. Kenneth Matiba akasimama na Ford Asili, akaungwa mkono na watu ya Nakuru, Kiambu, Nairobi na Murang'a, akapata kura milioni 1,400,000. Wakashindwa na Moi, na kura zao zikiunganishwa zilikuwa mingi kuliko ile ya Moi. Sasa ile alifanya wakati ya Moi ndio Ruto anafanya. Aineenea kũũya Embu, Gachagua easya we asakũwa ta mũsumbĩ akaĩkĩĩthya kana masomo ma kĩwango kya sukulu sya mũsingi na sya sekondalĩ nĩ kya mana nĩ kenda amanyĩw'a nĩmasoma vate mathĩna. Mimi watu ya Manyatta nataka kumwahidi, mkinichagua mwaka ujao nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, nitarudisha masomo ya shule ya msingi bila malipo vile ilikuwa wakati ya Rais Mwai Kibaki. Watu wetu, mnaomba mnipatie nafasi, masomo ya shule ya upili, secondary school, ikuwe free, watoto wetu wasome. Kavindanĩ kau, Gachagua nĩwaumanĩe ũtũmĩi wa mbũlĩli nthĩnĩ wa mbũmbano sya ũteti, aitũla mũtĩ minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen, ayasya Murkomen nũtũmĩte mbũlĩli singĩva vaa Kenya. Na mimi namwambia watu wetu, mambo ya polisi kuua watu ni mbaya ambayo tutakubali. Sisi tunasema wale polisi mliua Gen Z, nikichukua serikali, mtakamatwa na kupelekwa kotini, mwende mfungwe kwa sababu mko na damu ya Gen Z. Hii maneno ya goons, ya kutengeneza wahuni, uache. Leo tukija kutoka Nairobi, wahuni wamefunga highway, wanapora watu mchana na polisi hapana shughulika. Jana waziri huyu, kijana mtukutu, anavaa viatu ya milioni 1, anavaa mshipi ya 800,000, anavaa saa ya shilingi milioni 5. Amesema ati wahuni lazima akuweko. Ati wewe ukisikia iko goons, hakuna haja uende pahali iko goons. Kwa hivyo wanamaanisha goons na polisi ni kitu kimoja. Ati solution ya goons, Murkomen anasema. Ati wewe ukisikia goons wamepanga kuharibu mkutano, kuliko polisi wadili na goons, ati wewe uende ufanye kazi ingine. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kaũntĩnĩ ya Embu, nĩtawa Charles Kĩtavi. Minista wa nĩma na ũĩthya wa indo silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Kitui, Doctor Stephen Mbaya Kĩmwele, nĩwakũlya ene nthĩ ma mbaĩ ya Mũkamba kũvũthĩĩsya atongoi ala meũthi ũtee na ũtongoi wa kyama kya Wiper na kũmũtw'ĩĩka Doctor Stephen Kalonzo Musyoka masembanĩ ma kwosa ũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya ũsakũaninĩ ũkĩte. Aineena nthĩnĩ wa syathĩ kĩvathũkany'o kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingĩ ya Katĩ na Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua, Mbaya nĩwakũlya atongoi ala mekwenda myanya kĩvathũkany'o ya ũtongoi kaũntĩnĩ ya Kitui na kyama kya Wiper kwĩthĩwa na ũũmwe, aiweta kĩeleelo kĩnene nĩ kũtetea na kũete vamwe ene nthĩ ma kaũntĩ ya Kitui. Hosea Kĩmanzi na maũvoo. Aineena, Waziri Mbaya nĩwaweta kana ĩĩ nĩyo ĩvinda yoka ya mbaĩ ya Mũkamba kwosa ũsumbĩ wa Kenya, aimenda ene nthĩ kũvũthĩĩsya atongoi ala meũthi ũtee na mũũngamo wa mbaĩ na kũmũtw'ĩka mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kwosa ũtongoi wa nthĩ ya Kenya mwakanĩ ũkĩte. Ketha tũkwenda Kalonzo witũ atw'ĩke mũsumbĩ, na ũla ũkosa nomination tũkakwata kwa kaendeea. Kana ĩthĩne tũtalangany'a kura sitũ kũu kwitũ Ũkamba. O wĩ o vo, Mbaya nĩwamenda atongoi ala makwenda myanya kĩvathũkany'o ya ũtongoi kaũntĩnĩ ĩĩ ya Kitui kwĩthĩwa na ũmwe, aiweta kana kĩeleelo kĩnene nĩ kũtetea na kũete maendeeo kwĩ ene nthĩ ma kaũntĩ ĩĩ ya Kitui. Yu vaa yu, vaa no tũmanzie atumĩa mekale nthĩ. Nũndũ kĩvĩla kĩĩ no kyũkie ngalĩko ĩno. Ĩ sawa sawa, no kyũkie vaa, na twĩtĩkĩla kũvĩtya ĩsavu yĩĩ. Na nĩnenda kũkwatha mũtuka wa mbathũkĩa ngũkwete aa, nĩkwete kĩvĩla kĩĩ vaa mũsyĩ. Ve ĩvuso nene ya Kalonzo kũtwosa kĩvĩla ta ĩvinda yĩĩ. Na ũla mũndũ wonse ũkwĩla tũkwereka, ethĩla mbaĩ ya Mwĩkũyũ, mbaĩ ya Western, na kĩla kona, maasya nĩ Kalonzo. Kũu witũ, twĩ kĩĩ kĩkavũ, kura sitũ vandũ vamwe. Na mũndũ ile tũkwathũka tũkwenda ũthi Kamini, mũvoyei, nũna pasta vaa matu, mwĩte ũvoye mboya toba. Ĩ sawa sawa. Ala metaa kĩu mwĩtĩ kĩw'ũ, kando asu masove piũ. Ũndũ tikala nĩmothi ũte. Na kĩla tũkwenda, twenda kũthi kũtetea andũ ma Kitui. Nyie nĩsomete mũno, mũndũ wa Mwisa Mũtukano nũsomethetye form 3 na form 4, na form 4. Na ndyamũvalũkya nosa agriculture. Na nosa biology. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mwingĩ, kaũntĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Kavindanĩ kaa, ĩvyũvĩ ya siasa yĩkinyĩte mũno isionĩ, atongoi ma kĩũteti nĩmakũlw'a kũĩkĩĩthya nĩmalũlũmĩlĩĩlya mũuo ũndũ vaĩlĩte na kũtwaĩĩsya ũteti wĩna mũuo na wa ũkwatany'a Akenya. Ũũ nĩ kwĩanana na Mohamed Duba, na ũla nĩ mũteti Ziwa la Ng'ombe kũũye Nyali, kaũntĩnĩ ya Mombasa, na ũla wathingĩlĩĩla vata wa mũika na mwĩĩtu kũkwatwa mbau kwĩsĩla mĩlati yĩ kĩvathũkany'o vandũ va kũtũmĩka kĩsiasa, vala waumanĩa vanene kĩko kya amũika atatũ kũathangwa nĩ asikalĩ ma ngavana wa kaũntĩ ya Mombasa mũthenyanĩ wa ĩyoo ngalĩkonĩ sya Changamwe. Angelina Musee na maũvoo. Mohamed Duba, na ũla nĩ mũteti vaa kaũntĩnĩ ya Mombasa, nĩwakũlya ateti kũthesya ĩvyũvĩ ya kĩsiasa na kumana na mĩtuo ya kũtũmĩa makundi ma kĩũng'endilĩ kũothothea nduuthĩ mĩkutanonĩ ya kĩũteti. Ningependelea kutoa wito kwa vijana wetu. Tafadhali, vijana wa Mombasa na hata Kenya kwa jumla, msikubali kutumika vibaya katika maneno ya siasa. Siasa ni msimu, siasa inakuja na inapita. Kama jana nimeona kuna tukio limetokea pale Changamwe, kuna maaskari wameweza kufyatua risasi. Maaskari wetu pia, jamanini, muelewe, wale ni vijana, ni watoto wetu, ni mandugu zetu. Lazima tuhakikishe tunalinda mji, tunafanya usawa, jamanini. Nũmanĩa vanene kĩko kya mũthenyanĩ wa ĩyoo vala amũika atatũ manavikie kũathangwa nĩ asikalĩ ma ngavana wa kaũntĩ ya Mombasa ngalĩko sya Changamwe, aikũlya ateti mavikie kũtwaĩsya siasa sya mũuo na sya kũmakwatany'a Akenya. Kweli nimeshukuru wamama wamejitolea, na wamama pia ni nguzo ya jamii. Wamama viongozi, jamanini, viongozi mahali muko, msisahau wamama. Wamama ni kila kitu. Alafu Nimekuja nikaona kuwa kuna siasa ya ukabila katika nchini kwetu. Sikizeni niwaambie, kuna msemo wa Kiswahili unasema, "Mama hana kabila, hana dini." Mama anaweza kuolewa na mtu yoyote yule, si ndio? Au namna gani? Basi maneno hayo yawe sawia katika maneno yetu, ili musifanye siasa ya ukabila. Viongozi, fanyeni siasa yenu kwa amani. Jamanini, hakikisheni mnajenga jamii kupitia wamama. Usiharibu siasa. Siasa inapita, siasa inakuja, na umoja wetu ndo nguvu zaidi. Unajua mwaka tunaenda ni mwaka wa siasa, si ni kweli, eh? Mimi ningewaomba na niwarai, ningewaomba na niwarai, tudumishe amani. Amka tu asubuhi, si kila mtu anajua atapiga nani kura? Si kila mtu anajua? Safari hakuna kufanya nini? Kupangwa. So tuamke tu asubuhi, tupige kura zetu na tudumishe amani. Wooka kavindanĩ kala weethĩwa aimakonĩa amwaitũ kwĩsĩla mathaũ vala wakũlya atongoi ma kĩũteti kũmakonĩa kwĩsĩla mĩlatĩ kĩvathũkany'o ya kwĩyũkĩlya kĩũkwati vandũ va kũmatũmĩa kũmamanthĩa kura isionĩ. Nimeona iko haja ya kuleta wamama pamoja, manake wamama ni kiungo cha jamii, na pia vile vile wamekuwa wamesahaulika katika masuala ya siasa, huwa wanatumiwa, wao ndo wanapiga kura, lakini mimi nimeona iko haja ya kusema wamama lazima tuwahamasishe, tuwalete pamoja na tuwakumbuke kabla ya kura na hata baada ya kura. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. MCA wa Mũtonguni Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua, Benjamin Mulandi, nĩwakũlya minista wa ũĩmi na ũĩthya wa indo silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Stephen Mbaya Kimwele, kũĩkĩĩthya ilovia ila ivathĩĩtwe kũtwaĩĩsya maendeeo nĩsyatũmĩka ũndũ vaĩlĩte. Nĩwasya kana mbunge ya kaunti ya Kitui ĩtevĩtũkĩthasya mbesa, ĩndĩ wĩa ũla ũtwaĩĩaw'a ndwĩanene na ilovia isu. Mulandi nĩwasya kana ene nthĩ matũmĩkaa naĩ yĩla mĩlati yathũkũmwa naĩ na kwĩkĩa mathayũ moo mũisyonĩ. Aikũlya ũthũkũmi wa ilovia isu ũkakunĩkĩlawa na ayumya ũkany'o wa kĩilovia sya mwene nthĩ, ayasya kana iyaĩlĩte ũtũmĩka kũtwaĩĩsya mĩlati ĩteũmatethya. Onesmus Kyalo na maũvoo. Nũndũ mũrandi ũno nũ cause hazard kũla kwĩ andũ ma public. Aineena ĩtina wa kũthũima ũthũkũmi wa mũvĩa wa ũĩmi nthĩnĩ wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui, na mũno waki wa mĩng'eto ĩla ĩvanĩĩtwe ilovia kwondũ wa kũnenge ene nthĩ kĩw'ũ, Mulandi nĩwaweta kana kwa kĩwango kĩnene kya mĩng'eto ĩmwe ti ya kĩwango kĩla kĩvathĩtwe ilovia nthĩnĩ wa mĩradi ĩsu. Mũrandi wa milioni 6, na scope of the work yaĩ kwĩkĩa gutters va area nũlũ, nĩ kana wĩthĩwe kĩw'ũ nĩkya collectiwa. Scope ĩngĩ ya thĩ, vaa vamũkũsomela ngoo umwe vo, nĩ kana wĩthĩe kĩw'ũ kĩũlika vaa nĩ kĩtheu. Na ĩngĩ ya thĩ kwakĩwa, nĩ kana wĩthĩe vaa kĩw'ũ nĩkya retainiwa. Tangi vaa yavekiwe pipe, nĩ kana wĩthĩe tangi yu, pipe nĩyathi tanginĩ ĩla ĩkũa, andũ matavye kĩw'ũ kũna kũu. Mulandi aiweta kana ũthũkũmi wa mwene nthĩ ti kĩndũ kya kwosa kwa ũvũthũ, na mwene nthĩ nĩwaĩle kũthũkũmwa nesa na ilovia sya koti wa kĩkwanĩka vala siũlika. Mena risk ya community. Matavĩlaa kĩw'ũ, mong'aya vano, makyambata, iveti syambata vano, siũka, siũtavĩla kĩw'ũ vano, na siũkua, sikwaĩkye mangũi na kũya nthĩ. Nenda kũ call Minister of Agriculture out of order. Nũndũ mũrandi ũno nũ cause hazard kũla kwĩ andũ ma public. Na 6 million ĩna ĩsyũka ĩtetheesya andũ aa makwate kĩw'ũ kwa vakuvĩ. Yu waisya, mamo ekĩa kĩw'ũ mũtũnginĩ, vaanĩwa nĩ more than 30 feet deep. A slide alika vu nĩtwaasya thayũ. Silikalĩ ya Kitui, vau tũthũkũmaa mbungenĩ, tafadhali tũke tũsisye value for money that has been injected in this project. Na tũsya mathayũ ma andũ ala me at risk. Anda woo ũkĩtie kwanangĩwa vandũ ũsoew'e. Nũndũ, as you see, people are flocking this place to get some water for domestic use. Na mo flock ũkwĩtha nĩ hazardous kũla me nũndũ terrain ya kũwoka nĩ nzũku, na vano nĩ ĩkũpose risk nũndũ you can slide and get, no slide na walika kĩw'ũnĩ na tũkasya thayũ. Ĩngĩ MCA nĩwaweta kana vai vata wa kwĩkĩa ilovia nthĩnĩ wa mĩradi ĩtekw'a ĩvinda yasya ĩtavalũkĩte kana kũeka kũtethya mwene nthĩ, vala wenda minista wa ũĩmi na ũng'ithya nthĩnĩ wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui, Doctor Stephen Mbaya Kimwele, kũkunĩkĩla ũndũ mũvĩa ũũ wake ũthũkũma mĩradi ya mwene nthĩ. Bwana Kimwele Mbaya, nĩtwĩsĩ kana project ĩĩ ĩ ovisinĩ waku. Wĩa witũ ta mbunge nĩ kũlũnga kũla kwĩna maweku ma ũthũkũmi wa kaunti. And we are not here to please anybody. We are here to stand with the people of Kitui County so they can get meaningful development for their tax that they have paid for the county government of Kitui. Nĩ ripoti ya Mlingo Mũvoo, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩsyokethya ĩkũlyonĩ yitũ nĩ kenda twose ũthũmũo o mũnini. Nũkwĩtĩkĩlana na Mũsumbĩ Ruto kana nũthũkũmĩte no atongoi ma ũlei meũkenga ene nthĩ ndathũkũmĩte? Ngalĩkonĩ 23915 ve mũndũ ũkwasya, Ruto ekana na Gachagua atetee malĩ ya Kenya, na Ruto amena Gachagua aiweta. Ũsu wĩtwa Manzo nĩ kuma ngalĩkonĩ sya Kalawanĩ. Ũngĩ akasya, Ruto nũthũkũmĩte mũno Kenya, ona Ũkambanĩ, kĩla vandũ Kenya, nũthũkũmĩte. Etwa Shem Kĩnyĩli kuma ngalĩkonĩ sya Kitui. Ũngĩ ũkwasya, Mũtongoi TV, wĩto wakwa Akamba nĩ ũseo, ithyĩ Akamba tũkakengawa ta syana na kawaya, mũtuse, mbaika na maendeleo matevo. Mwa namũthaitha umanwai na andũ manengiwe mbesa nĩ kwondũ matũthokoanie na kwananga Kalonzo mwana witũ. Ũsu etwa Paul Ndunda kuma ngalĩkonĩ sya Masinga. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno nũndũ wa maũsũngĩo asu, na yu twamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye, ndũkathi vaasa. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Ĩthukĩĩsye mũyo maianĩ ma LNT kĩla ĩvinda, kĩokonĩ, mũthenya, o ũndũ ũmwe na ũtukũ. LNT twĩkwete mĩthemba kauta ya maianĩ aa, tũkwete green tea na masala tea, ginger tea, ona black tea. Wavika ndukanĩ, ĩtya maianĩ ma LNT, nĩkwĩthĩwa nĩ maianĩ mena thooa mũseo na mena lato mwaĩlu. LNT, nũndũ nĩmo me sawa. LNT, majani chai halisi. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 7 mwei wa 8 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Chola sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 8 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers Building, Ngomeni Hotel, nduka namba 3 kũng'ethanĩsya na Posta, wa katatũ matukũ 9 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasei na Kĩlĩlĩ, wa kana matukũ 20 twĩ Kĩkĩma Mbooni Victoria Hotel kũng'ethanĩsya na Posta, wa katano matukũ 21 twĩ Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Butchery, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 22 twĩ Kambo ĩtina wa Kanzi Supermarket. Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya vaa nĩ Mũtongoi TV, ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Nĩ ũunĩko kwĩ ekali ma kĩsio kya kwa Mateng'e wodinĩ ya Kakoo Waia sub-kaũntĩnĩ ya Mbooni, ĩtina wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Makueni kwĩsĩla Gavana Mutula Kilonzo Junior e mũamba na MCA wa Kakoo Waia Dennis Musyoka kũmenzĩa ekali aya silanga ta nzĩa ĩmwe ya kũmina mũo wa kĩw'ũ na ũla mekumbĩlaa ĩvindanĩ ya thano. Ekali aya meweta ta methĩĩtwe maienda mĩendo mĩasa kũmantha kĩw'ũ, na vala yu meũweta ta mena wĩkwatyo wa kũmina thĩna ũyũ na kwambĩĩa nĩma mayĩkaĩla silikalĩ kũseũvya kũla kũtialĩte nĩ kana kwĩyũmbany'a, na mũno mũno nũndũ wa ĩvindanĩ yĩĩ kwĩkwatĩw'a kua mbua ya El Nino. Titus Makau ena maũvoo. Ene nthĩ aa meweta ta methĩĩtwe mainyamaa mũno nĩ kĩw'ũ, na vala maineena na vilingi wa maũvoo maweta kana nĩ ũvuũkyo kwoo, ĩtina wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Makueni kũmenzĩa silanga ũũ. Twĩ na mathĩna maingĩ nĩkwĩthĩwa tyendaa silanganĩ wa kwa kĩsimũ, tĩkaikuta kĩw'ũ kw'o twendaa ũkomea, tĩiuta kĩw'ũ na mang'oi na mĩongo, na ũkĩthĩa ithyĩ ona mbesa sya kũũa kĩw'ũ syona moo. Nĩ mũkũũ, na nĩnaendaa kũuta kĩw'ũ na mũtũngi na mũongo. Nditonya ũlĩsya ĩng'oi. Yĩ ĩng'oi nĩ nayo, lakini nditonya ũtũlya mĩtũngi. Yu ene nthĩ aa meweta mena wĩkwatyo silanga ũũ nũkwĩthĩwa ũimatetheesya na kĩw'ũ kya kwĩana ĩvindanĩ ya mũnyao, vala maweta ta ũkũmatetheesya kwaĩlya ũkwati. Ĩtina wa silanga ũũ, nũndũ nĩtĩnzĩwe, tĩtesaa indo sitũ kũthi kũkumya visi, na yu nũndũ nĩtĩũthũkũma na moko maitũ, tĩyambĩla ũthoosya indo sitũ, nĩtĩũvanda maiũ, tĩvande mboka, tĩvande syĩndũ ila itethasya mwene nthĩ na mbesa. Nyie mbũu ũkũũnĩ ũsu nĩnaĩle ĩthwa ndonya kwĩtetheesya, nũndũ nĩona kavinya kanini. Ngavanda o yĩiũ, ngavanda sukuma, ngavanda o kĩndũ. O ngĩvetanga ũkethĩa nĩnoona o ũtethyo wa kĩw'ũ. Enda nĩ mũndũ wa mũika, silanga ũũ wamina kũthela, nĩngwĩthwa ndyenda kwĩkonea maũndũnĩ me kĩvathũkany'o, kũmantha mĩkalĩle, kũvanda o syĩndũ ila syaĩle kũndethya, kana naikwata ngaitwaa soko, na ngavikĩa na ũkwata mbesa. Ĩĩ, nĩnotaa nũndũ ndyĩthwa ndyĩkala mana. O mĩtũkĩ mũno namina sukulu nĩngũlika maũndũnĩ ma vaa mĩũndanĩ, sikwĩthĩa neeki mbĩsĩ ndinakwatana na itindo. O ũu wĩ o vo, nĩmamyenda silikalĩ kũkalaatanga ĩseso ya kũminũkĩlĩĩlya silanga ũũ, vala maweta mena wia ethĩwa nũkũselew'a nĩvatonyeka mbua ĩkawananga na kũmawaĩa ndoto syoo. Na vala vatialĩte ngavana waitũ ekĩe vitii vamwe na silikalĩ yake, yoke atũtetheesye, atumĩsye mũthanga ũla ũtiiwe vava, na kũtumĩsya kyoko. Nĩtĩnenzĩiwe silanga na ve vandũ vatialĩte. Ve mũthanga waĩle kumw'a vaa ng'ombe syaĩle ũnyw'ĩĩa. Ve mũthanga ũtialĩtwe vau nthĩnĩ wa silanga. Na ve ngũka yĩ vaa ĩtonya ĩthwa, ĩtonya ũmbũka ĩkalinda kũla tũtonya ĩsĩla. Ve na mũthanga ũtonya ũtuũka, mbua yaua, ũkethĩa ĩ nzĩa yathũka. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma kĩsionĩ kya kwa Mateng'e wodinĩ ya Kakoo Waia sub-kaũntĩnĩ ya Mbooni kaũntĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Ĩĩ. Silikalĩ nene vamwe na mũvĩa wa kũthĩnĩkĩa mawĩthyũlũlũko wa NEMA nĩyendekee kwatĩanĩa na kaũntĩ sya Masakũ, Embu na Kirinyaga no kana kũthĩnĩkĩa thĩna wa kũthokoanw'a kwa ũsĩ wa Tana nĩ kambunĩ ila ithiũũkĩte ũsĩ ũsu nthĩnĩ wa kĩsio kya Tumutumu Ndithinĩ, Masinga, ĩtina wa kĩw'ũ kya ũsĩ ũsu kwĩthĩwa ne mũisyo kwĩ mathayũ ma ene nthĩ. Nĩ ũkũlyo ũla umw'a nĩ ovisa mũnene wa mũvĩanĩ wa mawĩthyũlũlũko kaũntĩnĩ ya Masakũ, Albert Mulwa, kavindanĩ kala ĩtambũkĩte ũsĩonĩ ũsu e ngwatanĩo na MCA wa Ndithinĩ, Engineer Paul Mwoki Musila, vamwe na ovisa mũnene wa kambunĩ wa kĩw'ũ wa Yatta na Masinga, Cosmas Ngula Masesi. Ene nthĩ kuma kĩsionĩ kya Ndithinĩ ngalĩkonĩ yoo nĩmaelesya kwĩthĩwa mathayũ me mũisyonĩ ĩtina wa kwĩthĩwa kĩw'ũ kĩu nekyo matũmĩaa kĩla mũthenya. Ben Musau ena maũvoo. Ĩtina wa monyung'uĩsyo ĩũlũ wa kũthokoanw'a kwa ũsĩ wa Tana, yu silikalĩ nene nĩyendeka kũkwatĩanĩa na ila sya kaũntĩ na ila ithiũũkĩte kĩsio kĩĩ ĩvo Masakũ, Embu, Kirinyaga, no kana kũmantha ũsũngĩo wa thĩna ũyũ. Nataka niseme ya kwamba leo tuko hapa after kutumwa na gavana wetu wa Machakos ambaye ni Madam Wavinya wa Ndeti, ambaye amesikia kilio cha wananchi wa hapa kwamba maji hapa inaharibiwa. Na kwa kweli mimi nakubaliana na wao. And I want to say, this is a bomb in waiting. Hapa kuna hatari kubwa sana. Sababu hii maji inatumiwa kwa mambo matatu. Kuna mambo na ukulima, kuna mambo na domestic ndio inatumiwa nyumbani kunywa, na bado unaona kuna wafuasi wa samaki wako hapa. Samaki hapa wanatolewa kama wamekufa juu kuna hatari kubwa sana, kuna taka inatupwa kutoka kampuni yenye iko Kirinyaga County. Haitakuwa mzuri kampuni kuendelea kuweka taka kwa hii mto yetu ya Tana. Sababu kabisa kama maji inatumiwa na wananchi wa hapa, bado iko na uchafu, ndio wanakunywa. Hatujui tunangoja shida gani. Lakini naomba gavana wetu kwa haraka sana aongeleshe watu wa Embu, watu wa Kirinyaga, tuweze kusaidia wananchi wa eneo hili. Maovisa kauta maineena ĩtina wa kũtambũka vaa evo ovisa mũveanĩ wa mawĩthyũlũlũko Masakũ Albert Mulwa meweta kambuni ũmwe ũla wĩ kĩsionĩ kĩĩ taw'o wĩthĩĩtwe ũithokoany'a ũsĩ ũũ. Na kweli tumeshuhudia, tumeona maji kweli yamechafuka na ni mbaya kwa vile watu hawezi tumia hii maji, quality iko chini. Hawezi kunywa hii maji, hata mbuzi zao na ng'ombe hawezi kunywa hii maji. Pia kufua nguo tumeona pia ni challenge, hawezi tumia hii maji kufanya hayo mambo yote. Tumeweza kujua ya kwamba kuna kampuni ambazo zinahusika kwa dumping ya hii maji, ya hii waste. Kuna organic waste ambaye inakuwa dumped kwa hii river na inakuwa untreated. So yetu kama county ni kuwahimiza wale stakeholders wengine, tushikane pamoja, NEMA wakiwa involved, taking the lead, kuhakikisha kwamba ile order ambayo walipeana pale, environment restoration order ile walikuwa wamepeana kwa hiyo kampuni ambayo inahusika kwa hii jambo mbaya, imekuwa fully implemented. Ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ namo nĩmaelesya mathayũ moo ta me mũisyonĩ ĩtina wa kwĩtha kĩw'ũ kĩĩ nekyo matũmĩaa. Mto Tana imeharibika sana. Kampuni ziko hapa karibu nasi na tumeumia sana. Serikali tunaomba ikomeshe hii mara moja. Na ni vibaya sana juu hii mto tunategemea samaki, wale wanaofua samaki hapa, hata imefika kiwango hata samaki tukifua, umbwa wanakataa kukula samaki. Tunashindwa, kama umbwa anakataa kukula samaki, naye binadamu ni aje akitumia hii maji? Tena ng'ombe hazikunywi hii maji. Na hatuna mahali pengine tunatoa maji, hatuna maboreholes. Sisi tunategemea hii mto. Ukiingia kwa nyumba, unapata nyumba inatoa harufu. Unashindwa, shida ni nini? Kumbe ni ile maji. Ukifua nguo, kama ni nguo wale tuliingia, tulikuja kugundua maji imechafuka. Nguo zako ukifua, hizo unatupa, haziwezi valika tena. Hapa kwa sababu kuna zile kampuni zina produce hii chafu yote, labda zifungwe ndio hii chafu iache kuletwa hapa. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendo ũsu no mũthya wa vilingi wa maũvoo na watũvikya mwendonĩ wa saa 3 itilikĩte ndatĩka 34. Nĩ mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti na nĩkwende ũtukũ wa kwaĩla. Nĩ na ũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nyie nĩtawa Susan Kavili. Kauntinĩ ya Masakũ mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kyumwa kwĩkwatwa kwĩthwa sua, ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 16 kũvikĩa 23. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua, ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 19 kũvikĩa 30. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatwa kwĩthwa sua na matu, ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 19 kũvikĩa 30. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatwa kwĩthwa sua, ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 16 kũvikĩa 26. Na mũthya, kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatwa kwĩthwa ũsesivu mũnini masaanĩ ma kĩoko, matu masaanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 22 kũvikĩa 30. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve. Nyie nĩtawa Susan Kavili, tiwa nesa.